Allez, c'est parti pour ce nouveau décryptage. Aujourd'hui, on va s'attaquer à un truc qu'on voit absolument partout, mais dont personne ne parle vraiment à voix haute. Il y a un fossé énorme, mais alors vraiment énorme, entre l'image ultra lisse, filtrée et parfaite qu'on voit sur les réseaux sociaux et la réalité brute, souvent chaotique, des entreprises du secteur de la beauté. L'objectif ici, ce n'est pas de juger qui que ce soit, mais plutôt de comprendre la mécanique de ce grand écart. C'est une analyse fascinante sur la façon dont toute une industrie peut littéralement se retrouver piégée par ses propres apparences. On va plonger direct dans le vif du sujet avec cette citation percutante d'Oma MHD. Dans un jeu faussé, même un bon joueur perd. Boum, ça pose des bases, non? En gros, si on participe à une course qui repose uniquement sur des illusions, on garantit son propre échec. Et ce, peu importe le talent ou l'acharnement qu'on y met. Si les règles du jeu elles-mêmes reposent sur du vent, toute l'énergie dépensée pour gagner finit simplement par épuiser les meilleurs éléments. Et c'est exactement ce qu'on va voir ici en s'appuyant sur le texte fondamental « Tout le monde fait semblant ». Ce décryptage, c'est littéralement une visite VIP dans les coulisses de l'industrie. Parce que ce qu'on voit sur nos écrans n'est qu'une infime partie de la réalité. Il y a des angoisses dont on ne parle pas, des mécanismes cachés qui dictent le comportement de milliers d'entrepreneurs. On va déconstruire ces rouages un par un pour ramener un peu de clarté dans un environnement qui est, avouons-le, extrêmement bruyant. Partie 1. L'illusion de la beauté. Et ça illustre parfaitement la tension permanente que vivent les professionnels au quotidien. D'un côté, on a l'image, le monde magique des réseaux. Tout y optimisé, la meilleure lumière, le meilleur angle, la coiffure la plus spectaculaire. Et de l'autre, on a la structure, la vraie vie dans le salon, avec ses journées creuses, ses doutes financiers et ses petits ratés techniques. Le vrai problème commence quand on se met à comparer l'image hyper travaillée des autres avec notre propre structure, notre propre réalité. C'est un combat perdu d'avance. C'est ça qui crée ce qu'on appelle une illusion collective. C'est tout simple. C'est le concept d'une exception répétée qui finit par être perçue comme une norme. Chaque professionnel va naturellement poster ses meilleurs moments, ses réussites les plus rares. Sauf que, quand tout un secteur fait exactement la même chose, notre cerveau commet un petit bug. Il traite cette accumulation d'exceptions comme le standard de base. On finit par croire que le succès éclatant et sans effort est la norme, ce qui rend la réalité normale incroyablement décevante en comparaison. Partie 2. Les pièges de l'image. Prenons un cas hyper concret tiré du terrain. Imaginons un coiffeur qui va à tout prix projeter l'image d'un salon où tout le monde se bouscule. Pendant un mois entier, il enchaîne les shootings gratuits, il ramène des modèles non rémunérés, bref, il blinde sa vitrine numérique. Le résultat visible, c'est le chiffre 400. 400 nouveaux abonnés en un mois. Vu de l'extérieur, on se dit « Waouh, c'est l'explosion totale, ce salon est incontournable ». Sauf que, voilà le vrai chiffre derrière la vitrine. 2. Ces 400 abonnés ont en fait généré exactement 2 clients réels qui ont véritablement payé. L'écart est juste colossal. C'est ce qu'on appelle une dissonance douloureuse. Sur Internet, c'est le triomphe absolu, mais financièrement parlant, la trésorerie est dans le rouge. Maintenir cette illusion demande une énergie complètement folle, une énergie qui du coup n'est pas investie dans le vrai développement commercial. Donc le point crucial ici, c'est qu'il faut absolument déconstruire ces fausses équations imposées par les réseaux. On a trop souvent tendance à confondre l'outil avec le résultat final. Publier tous les jours, ça ne signifie absolument pas qu'on progresse plus vite. Une photo visuellement parfaite ne garantit pas la maîtrise technique sur le long terme. Et surtout, accumuler des milliers d'abonnés, ça n'équivaut pas à la stabilité de l'activité. Les réseaux sociaux sont une vitrine, point. Ce n'est en aucun cas un bilan comptable. Et c'est là qu'on tombe dans le piège par excellence. L'image avance, mais pas la structure. C'est un classique. Le professionnel qui se proclame expert dans une nouvelle technique, par exemple les extensions capillaires, après avoir fait seulement 2 essais. L'image décolle à la vitesse de la lumière, les attentes des clients montent en flash, mais les fondations techniques ne suivent pas. Le résultat est mathématique. Des clients déçus, un stress énorme pour le prestataire et l'effondrement de la vraie réputation. Partie 3. Le coût mental caché. Avec tout ce bruit, cette surabondance de contenu et de soi-disant réussite, on en arrive à se poser une question toute bête mais vitale. Que fait ce professionnel exactement ? À force d'être bombardé par de nouvelles tendances et d'observer ce qui marche sur le compte des autres, la trajectoire devient super floue. On finit tout simplement par perdre le nord. Pour répondre à la question de l'écran précédent, regardez ça. Sous la pression constante du marché, un spécialiste se met du jour au lendemain à proposer des perruques customisées, puis des tresses, puis des coiffures naturelles pour carrément finir par faire du consulting pour les mariés. C'est le grand écart permanent. En voulant imiter ce qui fonctionne chez 5 comptes différents, l'entreprise devient complètement illisible. On est sur tous les fronts pour exister numériquement, ce qui mène à une perte totale d'identité professionnelle et à une fatigue mentale qui paralyse tout. Alors ce qui est super intéressant ici, c'est ce glissement total du référentiel. À la base, un référentiel réel, c'est du concret. Est-ce que les clients reviennent? Est-ce qu'on a fait des progrès techniques depuis 6 mois? Mais l'industrie pousse tout le monde vers un référentiel virtuel. On commence à évaluer sa propre valeur en fonction de son nombre d'abonnés ou de la validation des autres pros en ligne. Et comparer sa réalité brute à la vitrine virtuelle de son voisin, c'est profondément destructeur.
Ce qui nous amène à cette phrase géniale, tellement vraie. Les coiffeurs ne payent pas les factures, les clients, oui. Dans cet environnement hyper compétitif, on observe un besoin désespéré de validation par les pairs. Mais soyons clairs, c'est une erreur stratégique fatale. Les likes des confrères ne font pas tourner la boutique. Le seul marché qui compte vraiment, c'est celui des clients qui s'assoient sur le fauteuil pour payer une prestation. Partie 4. Le retour au réel. Bon, comment on s'en sort concrètement? Voici un plan d'action hyper clair en 3 étapes pour s'ancrer dans le réel. 1. On ramène tous les indicateurs de succès sur le terrain, c'est-à-dire les résultats clients. 2. On arrête de regarder à côté. La seule comparaison valable, c'est soi-même par rapport à soi-même il y a 6 mois. Et 3. Il faut avoir le courage de dire non aux tendances éphémères pour garder le cap sur sa propre identité professionnelle. Et pour boucler ce décryptage, voici la vraie question qu'on devrait tous garder en tête au quotidien. Est-ce que chaque effort, chaque publication qu'on fait sert à nourrir l'ego et cette illusion collective, ou est-ce que ça sert à solidifier la réalité de l'entreprise sur le terrain? C'est la question à 1 million. Arriver à faire la différence, c'est tout simplement ce qui sépare ceux qui jouent un rôle pour la galerie de ceux qui bâtissent une véritable carrière.